hag barzant taolag a diaie. E imbeteg ar pouldu e kreisteiz pen ar bed da heulia ur stage evit deski kroui e brezonek. Ur stage daou zervez kroui ban ou treset lenegez evit ar yaouankiz ar c'hoariva war pouldu der a derrender. Diouer a drao skrivet evit ar vugale e brizouneg a zo, miliadou a liorioù egalek beploaz, kalz ne betor e brizouneg. Red isatud do skriva. Var an treze kleor a pevarugen zo beemban et evit priz ar yaouankiz a priz ar vugale, on eus kaji tregont a zo be krouet a blamour d'ar pez ar warvezamant. A bepseurt stuberien hag a bepseurt stagidi a basse daou zervez assemblez den em varekad var a c'houи. Tristan a moa fel fedehan labourat vid loarnig ar vanden treset e brezouneg vid ar vugale. Un treser brudet zo deud do stumba. Christophe hag a zo pod a micher, deus chikoret ar c'honomp evit tout ar peus a zo ar storyboard, penoz lakad ar skudennoù da eul evit e vez kler an istor a Lenus. A ze an eus gwelet ie teknikou evit a livach, hag a setu hag a zo dedenus tre. Tud poudrozeg a ze vid mamger zo an drabenak fentus. Labour var ar brezouneg vez gredie gant chikour ar skrivaner Yann Gerven. Ur yez yar yo e ranker kinnig d'ar vugale. Tud pon mat. Tostad an non jonjal var pesaliez ve kinniget d'ar vugale, quoi. Vid kaout ur skouer a jikour fenne da vont varok da behen yariez. Ricardo Monserra oa heier ar skrivaner hag en eus chigouret kemmendal astrolajoutu da skriva liorioù. Céline Soud i a skriv pechou c'hoari. Labouret an eus war a pepseur traoù, penans kroui personajoù, petra zoner ez ur personaj, e zoar e da gozea lié. Komzet an eus ie penans sevel en desten evit ma vo mur a vu enan. Skriva tresa konta framma pekana, ur stage hag a zeuio er miez eus outan douetus tazorioù evit priz ar yaouankiz, koulz hag evit ar grouedigez e brezouneg dre vras.